علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Dersa me Kur'an-ı Kerim Sure-i Me'aric ayet-i evvul û itibarine me dest pê bikin. Suretul Me'aric, Me'aric suresi li serî behsa Me'aricê tê tê kirin indî Minallahi zil Me'aric ku divê indî navê wî danîne Suretul Me'aric. Se'ele belê a Mekkiyetun li Mekkê nazil bûye ve hiye erba'un ve erba'une ayeten 44 ayet in. Bismillahirrahmanirrahim. Se'ele sailun bi'azabin waqi'in. Yani se'ele sailun bi'azabin ku bê dibêje Zemexşerî dibê di wê der de yani se'ele bi mana de'a ye. Yani de'a da'in. Yani dawetçikî dawet kir bi'azabin waqi'in yani got ezabekî bira ezabekî were ka evî ezabê ku tu ew xwe me pê tirsînî bira bi serê me de were. Belê. Belê. Lil kafirîne îza ezabekî wisa ye ku lil kafirîne leyse lehu dafi'un ji kafira re yekî ku Yanî vî vî ezabî ji kafira bide def'ikirin mînallahî ji Xuda bide def'ikirin tine. Belê. Te'ru mînallahî zîl me'aricî. Zîl me'aricî. Yanî ev ev ezab zîl me'aric e. He? Tê bîra we. Dafi'un jî minallahî. Kesê kesê dafi'un. Wayt vê zil me'aricî yanî zil mesaidî. Ne wisa? Yanî wisa yanî xwe bi ew ke saf bi saf e yanî yanî buyûtê wî ye. Peflûk e, ansansor e artık çi ye? E yanî ev ezabekî wisa ye. Belê. Yanî di di ewkê de, di bilindayiyê de ev ezab wisa qatmerlî ye, wisa aşamalî aşamalî ye, zilmearicî. Te'arucul melaîketu we ruhu îleyhî. Ê çawa îleyhî? Te'arucul melaîketu we ruhu îleyhî. Ew zilmearic yanî sahib merdîwen e, ara basamaqî wî. Îja melayket û û ruh bilind dibin bi bal va di muddekî ew qasa da, yanî ew qasa mesafe heye tê de. Yanî bilind dibin bal Xuda va ya bal ezab va? Seyda ezabê Xwedê te. Seyda ezabê ku ezabê Xwedê Teala wina. A ezabê Xweda yanî bilind bin bar ezabê Xweda va. Seyda ezabê Xweda wana mesela mesela em bêjin melaîket wana yanî weka bêje di wan derenca de tên xorê û diçin yanî gava ezab jî tînin gava ku bi rehmê jî tênî. A wisa dibê yanî. Belê. Zil me'arici te'rucul melaîketu we'r-ruhu. Ruh jî navê Cibrîl e. Îleyhî bi bal bi bal wî ezabî va. Bal Xweda va seyda. Bal Xweda va. Te'rucu ileyhi. Ev yana bêje ka demî racî bal çime. Fi yewmîn kane miqdaru xemsîne elfe senetin. Ku minallahi. Ha, ileyhi yani bal Ew ezab minallahi ew Allahê ku te'rucu ileyhi'l melaîketu we'r-ruhu fi yewmîn miqdaru xemsîne elfe senetin. E. Ku evana di rojekî de ku mîqdarê wê 50,000 sal e, xemsîne elf e, 50,000 sal e, van salê ku em dijmêrin, rojekî ku wisa bilind dibin bi bar Xweda ve, mîqdarê wê rojê 50,000 sal e. Fasbîr sebren cemîlen. Ji Pêxember Silaman re dibêje, Tu sebir bike bi sebreka qenc, Innehum yerewnehu be'îden. Muheqeq ev yanî bêbawerî, kafir, yerewnehu dibînin vî ezabî ya dibînin vê roja qiyametê, be'îden dûr dibînin. Yanî meqsûd jê dûr dibînin yanî bawer nakin ha. Dibînin dûr e yanî hindî naye ya qe ev wisa yanî dûrbûneka bi mana bêbawerî ye. Hama wenerahu qerîben yanî wene'teqîdu qerîben. Yanî. Em dibînin ku nêz e yanî em bawerî ku wisa qet'î bawer dikin. Belê. Yewme tekûnu sema'u kelmuhlî. Roja qiyametê rojka wisa ye ku asîman dibin weka muhlê. Muhl, wallahu alem, weka heriya jenandî. Ne wisa? Ew hêviya kulakê tenê dixin dal mirkê zilik milkê namîn. Erê, erê. Na seyda ev ze mul bi mana zeyt e seyda êhin bi mana ew ke. Ha. Êhin bi mana heriyê. Dibe weka ze weka weka zeyta helandî. Zeyta helandekê ku talpa zeytê talpa zeytê. Talpa zeytê, aha. Derdê ye. Tamam. We tekûnu. Tam zeyt jî nîne yanî weka ku seyda got. Mele, weka talpa zeyt. We tekûnul cîbalu kel ihnî. Çiya jî dibin weka heriya jenandî. We la yes'elu hemîmun hemîme. Û tu eqrebayekî li eqrebayekî nabe xweyî lê napirse, li halê wî napirse, nikare yanî midafaa wî bike, jê re çarekî bike. Çareserîkî nikare bike. Yubesserûnehum, Yubesserûnehum. Ew wan dibînin, ne wisa? Yubesserûnehum. Ew li hev din yanî hev dibînin, yeweddul mucrimu yubesserûnehum ne racê bal wan vaye. Seyda bi hev tên dît tên dîtin yanî ya Xwedê Teala wan nîşanê hev dide. Wan nîşanî hev dide ne wisa? Ya nîşanê hev de mesela dost ew Em bêjin yekî ku baş bûye, yekî xerab bûye, xera kiriye wan nîşanê hev dide yanî ya. Yanî yubasserûnehum, yubasserûnehum yanî wan bi hevdû, wan bi hevdû tê dî, bi hevdû dide dîtinê yanî ya. Yanî her kes halê her kesê dibîne yanî. Ji hevdû dûr bin jî halê hev dibîne. Ew hev dibîne. Onları, yanî weka bêje seyda onları birbirine gözüktürüyor yanî ya. Yeweddül mücrimu, belê zilam. Ji terefê Xweda de yanî her kes halê her kesî dibîne yanî wan bi wan çava hevdû dibîne yanî her kî bi halê hevdû dibîne. Belê. Kî bi çawayî de hevdû dibîne yanî. Belê. Yeweddul mücrimu lew yeftedî min ezabî yewmiizin bi benîhî. Hez dike însanê gunekar dibê xwezîka min zaliyê xwe jî bikira fidye ji ber xwe va, min bikira di ber xwe da fidye olaraq bida û ez ji ezabê Xwedê xelas bûme. Ewqa însan ber zaliyê xwe jî dikeve ew ro divê bira min zaliyê xwe jî ber xwe da bida ez wî ezabê xelas bûme. We sahîbe. Yanî îro însan, însanê îro Xwe dide ber tiringê zariyê xwe mihafize dike hema li wê derê zariyê xwe dide dê biraz xelas. Belê. We we sahibetihi û pîreka xwe jî bî benîhi we sahibetihi pîreka xwe jî we exîhi û birayê xwe dixwaze ku di ber xwe de bide xwe ji ezab xelas ke. We fasiletihi letî tu'wîhi û wî Eşîreta Huseyîn. Lebê? Eşîret Seyda. Eşîret, eşîret. Fasîlet, Ellet tu'wîhi ew eşîra ku eviya tê mensûbkirin bal wan ba. Yanî Seyda Wî yanî wexta ku zorlik dikîjê kê xwe davêje bi spêra wan ya. Li hewel ba wan. A wê eşîreta xwe jî dixwaze bide. Belê, we men fî Yanî Seyda ev ji fasîletê hatiye bi wê manê. Mesela em dibên vî viya ji vê feslê ye. Mesela vê qoniyê ji vê feslê ye, tev ji vê feslê ne. Ey tev ji wê eşîretê ne, ji ber wî fesl gotiye. Ji vê qolê ne, ji vî bavikî ne, ji vê malbatê ne, ji vê eşîrê ne. Belê. Ev fesl ji xwe me re ji hev veqetandin e te dî. Mesela vê eşîretê ji wê eşîretê diqete, vê toplimê ji wê diqete. Ji ber wî gotiye. We men fil ardî cemî'en û evê di ser riyê erdê temamî dixwaze di ber xwe de bide, Sume yuncîhî di pey de yanî yuncî yanî Yanî ê ku di erdê de ne tevî ji ber xwe ve bide û xwe xelas ke wisa dixwaze ma me'nis. Belê. Kella inneha leza neza'eten lişşewa. Kella inneha muheqeq ev ev ezabê yanê. Inneha agir agir, cehennem agir. Agirê yanê. Leza yanî wisa xweyî pêtî û alev e. Ne wisa? Nezaeten lişşewa yanî ji bûna ew kê re ji bûna. Nezaa radike, çerm radike. E, lişşewa ji bûna yanî şewitandinê re. Dunyê. Şewa bi mana çermê serê meriv e Seyda. Çermê serî şewitandinê çermê serî radike. Çermê serî radike. Nezzaeten ji xwe radike şewa jî bi mana çermê serî ye. Çermê serî. Yanî ne ne wê bi mana şewîye ye ji xwe şewitî bi wê manê nîne yanî. Yanî tê. Nezzaeten nazi'ê çi ye? Lî şewa şerma ye, çerm radike. Çermê serî ye. Yanî bê qella'eten lil atrafi ew cildetir re'sî. Yanî wisa qali'e, wisa radike ya etrafê çermê etrafê meriv ya jî çermê serê meriv. Belê. Ted'u men edbere ve tewella. Ted'u gazî dike men edbere ve tewella ew kesê ku pişta xwe berê xwe fetilandine û pişta xwe dane heqiyê ne wisa? Ji îmanê vegeriyane ted men edbere. Muhammed aleyhî selatu weselam gazî wan îmanê kiriye ewa pişta xwe daye îmanê. Ve tewella vegeriyane ji îmanê. Belê. Ted'u men edbere ve tewella. Belê. Û ve cemea û feew'a. Û top kiriye û feew'a. Yanî wisa mal mal top kiriye ne wisa? Ve cema'a cem'a mal kiriye cem'a dunyayî kiriye feew'a. Yanî yanî tiştê ku top kiriye. He? Ve ew'a demekî ji we firaqê nayê seyda ji wî'ayê tê. Mesela em bêjin top kiriye û kiriye firaqê. Ma cema'u fî wî'aî. Yanî em. Ew tiştê ku top kiriye ji xwe re yanî daye hevdu muhafize kiriye bi wê manaya. Yanî weka ku em bêjin kiriye xezîne, kiriye embar, kiriye depo. Ji xwe dibê bi seyda bê Kiriye cizdan, kiriye kîşik, kiriye dolab. Tamam. Kiriye banka. Kiriye kiriye çelîk qase. Ez zonan dê feew'a yanî emseke malehu fî wî'aîn hîrsen we we teemîlen. Yanî ji bona temwîlê yanî ji bona topkirina mal û pirê harisê serê wan di wan di firaqkî de di cîkî de top kiriye. Belê belê. Em derbas dibin îja. Domîne se'ele me'na de'a. Tê tedmîn, bavê tedmînê fi'lekî di domnê xwe de me'na fi'lekî bigire, dibe ku ew jî mite'eddî bibe bi eynî te'eddiya wê. Fe'udiye te'eddiyetehu. Indî se'ele mite'eddî bû weka mite'eddîbûna de'ayê, yanî çunkî se'ele bi bê mite'eddî nabe ema ema de'a bi fê bi bê mite'eddî dibe. Se'ele mite'eddiyê bi enê ye, se'ele anhu. Ah, îja de'a bîhî. A loma ku. Mesûlun anhu dibêje. Loma ki. Îja ji bo ku dummîne se'ele me'na de'a ye, îja bi çi ye? Bi te'eddiyê bi de'a jî bi te'eddiyê ba ye, ev ye jî bi te'eddiyê ba ye. Seyda ev ya jî ev ya jî dibe îsti'ara tebe'îye ye ya. Belê. Ke'ennehu qîle, na ne ku îsti'are, ev ya tedmîn e. Mele Ahmed bu çend ciha derbas Seyda dibe. îsti'are jî tê de çêdibe. Seyda, fêl fêl şûna fêlê de kullanılmış bibe îstiara tebiîye ye Seyda. Ew îstiara babından tebiîye ye. Erê tadmîn jî tê de heye gora nehwê îstiare jî tê de heye. Belê, ke'ennehu qîle de'a da'in bi'ezabin waqi'in. De'a da'in bi'ezabin waqi'in. Avayê ku de'a were ew çaxê bi bê muteedî dibe. Yanî da'îkî dawet dike divê ka bira wî ezabê ku ey were bira were bi ser me de. Belê. Yanî ew esasen nifir dike. Yanî divê kî eger tiştê ku Muhammed dibê heq e, ya Rebî tu awa ser min de vî awayî bînî. Ey were were. Ew ê ana ew ew tiştê tu dibêjî tê. Te ev sehele ev e yanî. Ew sehele ev e. Ew gazî ew ew kirin e, ew nifirkirin e yanî. Belê. Min qewlî ke ji gotina te dea bî keza. A binê dea bî keza yanî Dua kir yanê nifir kir ku bira filan tişt were. Îza îsted'ahu we talebehu. Minê wextê wextê wî tiştî bixwaze û taleb bike. We minhu qewlu teala yed'ûne fîha bi kulli fakiyetin aminîne. Gazî dikin di cennetê de bi her fêkiyekî û di guvenê de dibên bira fêkiyê me were. Ne gazî dikin Seyda, talebe dikin. Taleb dikin e belê. We an Îbnu Ebbas radiyallahu teala anhuma huwe ev kesê hanê kî ye vê ku se'ele saîlun huwe en-Nadr huwe en-Nadr binul Haris qale in kane haza huwel haqqu min indike feamtir aleyna hicareten mine's-semai ew i'tina bi'ezabin elîmîn. A in kane haza ev tiştê ku Muhammed aleyhisselam dibêje huwel haqqu eger rast be min indike ji teref te de be ya Rabbî feamtir aleyna hicareten. Mine's-semai. Ji ji asîman da tu kevira bi serê me de bînî. Lebê? İn kana hâzâ huvel haqqe. Haqqe rast e, eyn wisa ye. İn kana hâzâ huvel haqqe. Huvel haqqe. Haqqe em bikin xeberê kane ne wisa? Tamam. Ew êtîna bi ezabin elîmî ya jî ezabekî elemlî bi serê me de barîne. We qîle huwe Resûlullah. Ya divê kî kevirkî serî kê û paşayî de avêtê û pê miriya. Belê, o da olabilir. Peyde. Belê, we qîle huwe Resûlullahî. Se'ele saîlun pêxember e. Ê ka çawa manayê çêdibe? Yanî îstecele bi ezabin li kafirîne. Pêxember selam ecele dikir, digot ya Rebbî van kafira piştî ku îmanê nayînin tu ezab ji wan re bibarînî, bira ezabê te bibînin. We quri'e sale saîlun. Se'ele nîne sale. Yanî qelba hemze kirine bi elîfê. We we ala weceynî. Li ser du wece. En yekûne mine sualî Sale ji sualê ye, ew jî huwe luxetû Qureyşî, luxetê Qureyşî ye ku sale ji sualê ye, ne ew ça ji dea nîne. Yeqûlûne dibêjin selte tesalu. Wexta ku seele sebeb ke sale ji sualê ve eynî seele sale eynî mane ye. Ê. Tu ferqî tê re tune ye. Ne wisa? Sadece luxet degişikî ye. Ge luxetê Qureyşiya yê nika normal luxet ye yanî. Yanî evê Qureyşiya bi elîfê jî dixwînin. Çawa evê evê fusha Bê e tamam. Seele dikin sale. Elîf dikin hevcê dikin elîf. Binê wehima çi seele be û sale be yetesayelanî. A yetesayelanî a her du yetesayelanî tê gotin. Yanî bi qelba îja hemzê hatiye kirin bi yayê. We en yekûne mine seyelanî min ala wecheynî en yekûne mine sualî we en yekûne mine seyelanî. Ji seyelanî ve ew ca ji herikandinê ye. Ew ca çawa çêdibe? Belê. We yueyyiduhu qîraetu Îbn Ebbasî sale seylun. A sale seylun. A ya se'ele sailun di şûna wî de qîraetê Îbn Ebbas gotiye sale seylun hatiye gotin. Sale seylun ne weke se'ele sailun A. û ne sale sailun sale seylun got. Gotiye, Îca we seylu, seyl bi mana çi ye? Masdarun fî mane sailî. Seyl jî masdar e bi mana bi mana sailê ye. Belê. Kel xewrî. Sail yanî ê herkandî. Belê ew çaxê masdar bi mana îsm failê ye. Kel xewrî bi mana el xaîrî. Çawa masdar bi mana xewr masdar e bi mana xaîrê ye. Asbahe maukum xewren, xewren bi mana xaîren e. Masdar bi mana îsm failê ye. Erê di vir de jî seyl bi mana sailê ye. Wel mana çawa çêdibe îndefa aleyhim îndefa aleyhim wa wadî ezabî wisa wan Seyda teqiya ye. Lebê? Weka baraj bi wan da teqiya ye ha. Îndefa bî aleyhim wadî ezabî yanî wisa newalekî ji ezabê Xwedê wan suruklemiş dike, fezehebe bîhim wan dibe bi xwe re û we ehlekehum wan dibe hîlakê. Belê. Seyda weka pêşiya avekî girtiye, wê avê vedibe. Îndefa bi mana teqandin e. Erê wan wan îndefa mana mana suruklemişkirin e bi xwe re birin erê. Teqandin ewsa ye. Belê. We an Qetadete se'ele sailun an ezabillahî a ala men yenzilu we bimen yeqau. Îja awa pirsîne. Yanî ne ku gotine bira ezab bi serê me de were, gotine temam tu divê wê ezab were were, ew ê ezab bi serê kê de were. Se'ele sailun an ezabillahi ala men yenzilu we bimen yeqau. Ew ê ev ezab ezab ji kê re were. Anka dibe ku mana wê ewa be jî. Fenezelet id Ew ê gavê sual ji Pêxember aleyhîsselatu wesselam tê kirinê. Ew divê kî ew li gorî Qetade divê kî sual ji Pêxember kirine ku ezabê Xwedê li ser kê wê nazil be, ew ê bi kê re waqi'ê bi kê ve be. Belê. Belê bro. Fenezelet. A. Îndî ev ayet nazil bû. Belê. We se'ele ala hazel wechî, ew çax se'ele li ser vê mana ku mana sale seylun ji seylê be, a mudammenun mana uniye û êtem. Yanî ku dipirsin dibin wê ezab bi serê kê de bare. A li ser vê mananê. Indî se'ele bi mana çi ye? Bi mana ena û êtemme. Evana qest dikin, önem didin. Yanî dibêjin ka ew kî ye ev ê ku wê ezab bi serê wî de bibare. Se'ele mana ena û mana êtemme ye. Muhtemilê mana wan e ja. Ena bîhî û êtemme bîhî. Ah. Belê. Fe in qulte, eger tu bêjî bîme yettesilu qewlu lil kafirîne, ev lil kafirîne se'ele saîlun bi ezabin waqi'in lil kafirîne, ew lil kafirîne muteliqê bi çi ve? Qultu, ez dibêjim, huwe alel qewlil ewwelî, li ser qewlê ewwel ku em bên se'ele saîlun, se'ele saîlun bi mana yanî de'a daî, e, ew ça muttesilun bi ezabin sifeten lehu. A, Se'ele saîlun bi ezabin kaînin lil kafirîne. Ey bi ezabin waqi'in kaînin lil kafirîn. Lil kafirîne muteelliqê yani bi ef'alê amme bi yekî ve ye û dibe sifet ji bûna ezabê re. Ew bil fi'lî yan muteelliqê bi sifetê ve ye yani yan jî muteelliqê bi fi'lekî ve ye. Ey de'a lil kafirîne. Se'ele saîlun bi ezabin. Lebê? Fi'l jî ku se'ele ye. A, ê a ew çaxê muteelliqê wê wê fi'lê va ye. Ey de'a lil kafirîne bi ezabin se'ele saîlun yanî de'a da'in lil kafirîne bi ezabin waqi. A. Ew çaxê lil kafirîne muteelliqê bi se'ele va ye wê se'ele ku me'na de'a va ye. Ew bi waqi'in yan muteelliqê îca bi waqi'in va ye. Ey bi ezabin, se'ele sailun bi ezabin, bi ezabin nazilin li eclihim. Na, nazilin lil kafirine yani na, nazilin li eclihim. Yani ew ezab waqi' e, bi ezabin waqi'in a îca ez olan yani ev lil kafirine mütealliqê bi waqi'in ve se'ele sailun bi ezabin waqi'in lil kafirine li eclil kafirine. Ku ev ezab yani waqi' dibe ji bo xatirê kafir. Lil kafirine ku dibêje lam te'lîlê ye, lama illetê ye. Ew çaxê mütealliqê mütealliqê bi waqi'ê bi xwe ve ye. Ha we ele sanî li ser mana ku em bibêjin muteelliqê bi fi'lê va ye ne wisa? Na, gotina Qetade. Ha, gotina Qetade. Se'ele sailun an ezabillahi ala men yenzilu ve bimen yeqa'u. Ha, huwe kelamun mubtede'un cewabun lissaili A, kelamekî bi serê xwe ye û dibe cewaba sailê. Ey huwe lil kafirîne tê gotin a, se'ele sailun bi ezabin waqi'in a, dipirsin dibêne ev ezab ji kê re be? E em dibên huwe lil kafirîne. Ew ça lil kafirîne xeber ji mutlakî mehzûf re ku huwe ye û îja dibe cewaba cewaba wî yê ku dipirse. Dipirse dibê ew ê ev ezab ji kê re be? Em dibên huwe lil kafirîne. Ah. Belê. Fe in qulte, eger tu bêjî feqewluhu minallahi bime yettesilu. Se'ele sailun bi'azabin waqi'in lil kafirine leyse lehu minallahi. Leyse lehu minallahi. A ew minallahi mütealliq bi çi va ye? Qultu. Kam minallahi? Lebê? Minallahi. Se'ele sailun bi'azabin. Minallahi, tamam tamam. Belê. Qultu yettesilu bi waqi'in. Se'ele sailun bi'azabin waqi'in Waqi'in ji minallahi Ev ezab wa ji Xweda de waqi dibe. Ey waqi'un min indihi Yanî ji teref Xwedê de ev ezab tê. Ew ya jî bi bi dafi'in ya jî em bêjin minallahi muteliqê bi dafi'un ve. Leyse lehu minallahi Belê. Ca bixwînin ew ne li ber min e. Ez ê ayet ji te re bixwînim. Erê ayetê bixwîne. Bi ezabin se'ele sailun bi ezabin waqi'in lil kafirîne leyse lehu dafi'un minallahi. Leyse lehu dafi'un minallahi. Leyse lehu dafi'un minallahi. A ey minallahi müteakib dafi'un jî minallahi. Yanî ji Xweda kes nikare yanî ji Xweda bide def'ekirin. Yanî ji ezabê Xweda bide xelaskirin a. A ku em vê muteliqê bi dafi'un ve ye, binê ew bi dafi'un bi mana leyse lehu dafi'un min cihetî. Ji teref Xweda da yanî dafi'ekî ku mudafia wî were kirin tune. Îza cae wextu wextê eza wextê ku wextê vî ezabî were ji teref Xweda da ku vî ezabî bide def'kirin tune. هو مقوكي من الله متعلق بواقع أم عذاب واقع من الله؟ ويا متعلق بدافع يعني متعلق بدافع شوية بمعنى بذي معنى. ليس له نينش خدارا دافع دافعك من جهته. وليس له نينش في عذاب دافع دافعك من جهته جهة خدا إذا جاء وقت عذاب وقت جاء وقته. وقت عذاب. وقت عذاب ولا وأوجبت الحكمة. وهو وعذاب وحكمة خد واجب كنية وقوع عذاب. يعني كسبك كارب في عذابي دفع بكتب. Yani taraf Xudê da yani Xuda melaiketekî görevlendirmiş bike bibe hera bir azabı def bike na tişî wisa tune. Wextê Xuda wextê azab were hikmeta Xuda wuqu'a vî azabî bide gerektirmiş kirin ji taraf Xuda da indî kesê ku vî azabî bide def kirin tune. Yani وقتا ku emrê Xuda bi vê azabî were ji tarafê Xuda da ê ku defa vê azabî bike tune. بله ذي المعارج. إجا ما جو ليس له دافع من الله ذي المعارج. يعني ذي المصاعد ذي المصاعد. يعني خوي ذي المصاعد. ذي المصاعد. يعني خوي مرديفنه خوي مرديفنه جمع معارج جمع معرج جمع معرج. ثم وصف المصاعد المعارج وصف كريان ذي المعارج أو معارج تعرج الملائكة. و سيدا أو زيد باتشز بصفة عذاب ذي المعارج ذي المصاعد. من الله خدائك أو خداء ذي المعارج. بصفة الله. يعني خدي معارج خدي. خوشه طبعا وصبا خوشه. ذي المصاعد. يعني بچوندنا و بال خدا با خوی مردیونه دکشن بالوی با. نوسا. أو خدای خدي عروجه يعني شو بالي بعروج يعني يعني بلنداي شو بالي بلنداي يعني بي خوش معناتك. نبي ها؟ عن قطران ذي الفواضل والنعم. أو معارج الملائكة. هي السماوات لأنها معارج. هي ذات ذي المعارج هي مصاعد هي وأنا مصاعد كنا أوانك كلمة طيب إليه يصعد الكلم الطيب. إليه يصعد العالم الصالح. ويأخذ ترقية مؤمنة سلوكي وأنا يا ثوابي وأنا ويا مراتب ملائكته. طبعا كده طبعا. لأنها بحيث لو قدر قطعها في زمان لكان. أو چاقي ذي المعارج نام صفة خدا. طبعا نقول بس خدا قدیم معارج ہے قدیم معارج ہے رجا چتے کرنے والے گا رجا كلم الطيب العمل الصالح ونصر وياخذ رجا ملائكته أمن يعني. صفة الله سيدة. صفة الله يعني. يا رب يا رب القرآن لا صدر جاي رب القرآن بس نكي نكي صفاتي وزي الفواضل والنعم تشوا معنى كي الجري كنت. تمام. تمام. ثم وصف المصاعد اوان مصاعد اوان بصمق اوان مردیونی که بال خدا و بلند بن وصف کریه و بعد مداها و دوربونا بیوتوی و چقا جف دورن في العلوي بلنداية ده والارتفاع يكسبون ده. فقال قو تعرج الملائكة والروح. بلند بن ملائكة وجبرائيل إليه يعني إلى عرشه. طبي ام بن بال خدا و بلند بن حاشش خدا مكان شد به. إذا بال عرش خدا و بلند بن. وحيث تهبط منه أوامره. أو جيكو أمر خدا جي تين خوري. أمر خدا داد كبن ببال إنسان ما أمانا بلند ببال وما إذا دچ مقداري دا؟ يعني أبي عروجوان سوري چقاسه في يوم كان مقداره. دروجة كده كمقدار وي وروجه كمقدار مدة 50,000 سنة. وكمقدار مدة 50,000 سالة. مما يعد الناس وان روج مهك إنسان دجمين والروح جبريل عليه السلام. روح جبريل عليه السلام أفرده. Çima mesela ve ruhu gotiye? Ta'rucul melaiketu ve ruh, çima ruh tek got? Yanî wî wî bi ayrî anî melaiket bê ji xwe ew jî dikeve binî. Çima ê zikra xasê di pey amê de ev ya îhtîmamen bi şe'nil xasî ye. Li temyîzî bi fedlihî wî ayrî kiriye ji bo fezîleta wî. Ve qîle er-ruhu xelqun. Li temyîzî nîne li temeyyuzî. Li temeyyuzî bi fedlihî ji bo ku ayricatiya wî heye bi fezîleta wî. Yanî ew ew ji temamê melaîketa afdaltir e. Weqîle. Yanî hînkî dibe ku afdalê melaîketa Apo Cibrîl aleyhîsselam. Belê weqîle er-ruhu, er-ruh bi mena çi ye? Îca ruh ne mele ne Cibraîl e, xelqun hum hafazetun alel melaîketî. Ew jî hinek mexlûqê ku ew muhafazaciyê melaîketan e, kema ennel melaîkete hafazetun alel Yanî nas. ew jî emelê melaîketa dinivîsîne. Çawa ku ew ki. Kiramen katibîne ya'lemûne ma tef'elûn, Emelê me dinivîsîn, îca van hefaza jî ermelê meleketa dinivîsîn. Dinivîsîne, belê. Fe în qulte, eger tu bêjî, bîme yeteellequ qewluhu fasbîr. Fasbîr muteelliqê bi çi va ye? Ew ê heb û heb û bi heva deyne serê Zemexşerî hebkî ji hebkî naqetîne. Ew ê terkîba jî bi şema ji seyerî de çêkir heta binî em jê bifiltîn. Qultu ez ê bêjim, bî se'ele saîlun. A bi se'ele saîlun vaye evê pirsa wan a ku dikin yanî ewa bi me'ne dipirsin û bi înad dipirsin û bi tinaz dipirsin û bawer nakin yanî sankî ev ya li pêxember giran tê îja Xweda dê fesbî tu li ser vîya sebir bike. Çima lienne îstî'calen Nedr bil ezabî ev Nedr binul Haris bû ecele kir ku digot ezab ka bişîne eger. Seyda te serê te ew kir ha serê derbas kir. Te atlamiş kir. Wa. Ewle te te atlama kir. Fe in qulte bîme yeteellaqu qewluhu fasbîr. Na seyda ê beriya wî bî temeyuzî yî heye ya. Bî fe weqîle er-ruhu xelqun hum hafazatun alel melaike ew heye ya. Mela Mela Ehmed, min wî got deng çû hevala jî. Îja. Tamam tamam. Fe in qulte bîme yeteellaqu qewluhu fasbîr. Di qeydê de heye, di qeydê de heye. Qultu bî se'ele saîlun. Qultu bih se'ele sa'il li'enne isti'calen nadr bil ezabî. Nadr ku ezab ecelet kir digot bira ezab were ka evî ezabê ku tu ewqa me pê ditirsînî ca carkî bişîne em bibînin lo tu ewqa bi me vî ezabê ditirsînî ha îja a evî danê înnema kane ala wecil îstihzaî tinaza dikir haşa bi pêxember selam û û bi vê wehyê tinaza dikir digot tişkî wisa tune ev ya ev ya uydurma ye tu ew me pê ditirsînî yanî ha. E, bi Resûlillah saw we tekzîbî bil wehyî, hem bi pêxember hem bi wehyê tinaza dikir, tekzîb dikir yanî înkar dikir. We kana zalîke mîmma yudcîru Resûlullah saw ev ya siqintiyê ji pêxember re yanî pêxember jê aciz dibû, singê pêxember jê teng dibû, indî fe umîre bis sebrî eleyhî, indî hat emirkirin ku sebir bike li ser vê dûrînê. We kezalîke eynî ewa ye mana di diya jî, men se'ele anil azabi limen huwe. Ê vê ezab were were ew ê ji kê re were? Feinema sel ala terîqi teennutî. Ew jî di vî tiştî li ser rêya înadê dipirse. Yanî dixwaze ku Pêxember selam yanî li înadê qirase bike. Yanî tu dibêjî ey were ka were were ew ê ji kê ji me re were? Hema ca bibêje. Yanî bi şeklê înadê ji Pêxember dipirse. We kane min. Yanî tiştî li ser tune. Ku were ew ê ji kê re were? Ka bêje. Ku heye bêje. Ha. Tiştî me tune. Ew ê mane. Ê ew jî dibe sebebê siqintiyê ji pêxember re ku pêxember pê aciz dibe. Inî we kane mîn kufarî mekete ew jî dibû ji kafirê Mekê. We men qere'e se'ele saîlun ew seylun fe me'nahu ca'el ezabu ca'el ezabu lî qurbî wuqû'î. Ezab hatiye ji bo ku pirî nêze nêze loma em dibên hatiye. Hindî bi madîkî Xweda îfade kiriye hat. Fasbîr. Tu li serê sebir bike, feqed şarefetil întîqamu. Ezabê ku waqi bîye yanî ji ber behsa kulê bîye. An dî divê fesbîr feqed şarefetil întîqamu. Divê tu sebir bike, întîqama me pir nêz e, nêz. Feqed şareftel întîqam. Feqed şareftel întîqame. Şarefe yanî qerebte, qerebtel întîqama. Tu nêzî întîqamê bûyî. Tu nêzî întîqamê bûyî. Weqed cu'ile fî yewmîn, weqed cu'ile fî yewmîn min silati waqi'in. Hatiye gerandin ev fi yewmîn ew biye biye sile yanî muteelliqê bi waqi'un ve ey yeqe'u fi yewmîn a ev ezab waqi' dibe di rojekî de fi yewmin tewîlîn di rojeka wisa de ku miqdaru xemsûne elfe senetîn surê wê rojê. 50,000 sal e min sînîkum ji salê we. We ve yewmel qiyametê ew ji roja qiyametê. Demekî surê mîqdarê roja qiyametê 50,000 sal e. İmma en yekûne îstitaleten lehu li şiddetî alel kufarî ya eviya vê dirêjbûna vê royê ji bûna şiddeta wê li ser kafira pirî şiddetlî ye, tevî ye meriv bikeve dûrimeka şiddetlî deqê wî dûrimeka saeta li meriv. Ha, eviya jî pirî ku şiddetlî ye li ser kafira indî wisa dirêj tê hesabê. We îmma li'ennehu alel heqîqetî kezalike ya jî berra Yani berra. ku ev ya seyda Belê. dibe fi yewmin yeqe'u fi yewmin tewîlin miqdaru xemsûne elfe sene, Erê. miqdarî tûlayî 50,000 sal e, ev 50,000 saliyeta wî. Ev ya îma en yekûne îstitaleten lehu li şiddetî yanî ku ji bo ku pir şiddetlî ye wisa dirêj dibe yanî ku zemanê zehmetê naçe. Eh, rast e. Yan ew e şiddeta wî alel kufarî yan jî îma li ennehu alel heqîqetî kezalike. Yani Ya ji bo bara heqîqet dirêj e. Dirêj e. Qîle Yani ya ji ber zorî ye 50,000 sal ya xwe jî ji bo heqîqeten dirêj e. Ya mecaz e li ser mena mecaziyetê ye dirêjaya wê ji bo şiddetê ya jî li ser heqîqetê ye berra ewqa dirêj. Qîle qîle hatiye gotin fî xemsûne mewtînin kullu mewtînin elfu senetî. Tê de 50 qonaq hene qonaq. Her qonaqekî 1000 salekî. وما قدر ذلك وما قدر ذلك على المؤمن إلا كما بين الظهر والعصر. أما مقداري ولسر إنسان مؤمن نين إلا وكنا بين النبر وعصر. مقدار كيف صار عندك؟ Yani her sene dirêj nîne. ماله الضمير في يرونه يعني العذاب الواقعي يرونه أو في عذاب واقع دبينا أو ليوم القيامة يا أو روا قيامة دبين بعيدا أو في من علق في يومين بواقع أبيك يومي بواقع باداتنا أو يرونه ضمير راجع بال أو كيف أي يستبعدونه على وجه الإحالة يعني أو دور دبين لسر وجه محالة. يعني يرونه للعذاب يا ليوم القيامة. أذ يجي لسر أبيك في يوم في يوم في من علق في يوم بواقعي. تعلق بواقعي ذاتك. ماله. إجا أفانا مقو دبينا يرونه بعيدا يعني يستبعدونه دور دحسبينا على وجه الاستحالة لسر وجه محال بونه يعني دور وان که پیش دور جی اوی وره آباوری که یوسا بارتنا یا وش خود بید پر دوره بلکه قنه قد تنبش یوسا تنبش بله. ونحن نراه قريبا يعني هينا حتى في قدرتنا خير بعيد علينا. خدای دبي ام دبين راحت لسر قوة واقتدار مدى هي ندوره ولا متعزل نتشتكي برزور وزحمته. فالمراد بالبعيد البعيد من الإمكان. دو زحمت نبي متعذري إمكانسız يعني. إجا خدا دبي لسر ما نوصل يعني لسر ما نه إمكانسزه راحت قولانية قوة واقتدار مدى أي ببي أفشت وراه. فالمراد بالبعيد أمرين دورة يعني دورة إمكانية يعني البعيد من الإمكان وبالقريب القريب منه قريب إمكانية يعني برنيسة يعني ممكنة حتى قولانية. نصب يوم تكون بقريبا يوم شو جاب إنهم يرونه بعيدا ونراه قريبا يوم تكون السماء. يوم تكون أب يوم تكون أب يوم هاني منصوب بشيء بقريبا قريبا ونراه قريبا يوم تكون السماء. أم دبين نكون نيزة يوم تكون السماء نيزة دوي روجا أو آسمان أو أوابنا أي يمكن ولا يتعزل ممكنة ولا يتعزل أم بين نمك يعني أم بين نممكنة إمكانسız نينة في ذلك اليوم دوي روجا ده أو يا أم بيجن منصوبة بقريبا أو بالإضمار يقع يا أم بين يقع يوم تكون السماء أو أم روحاني واقع به يوم تكون السماء روجك أصيبان أو أواب. Lidelale ê çawa em zanî yeq'u li wê miqeder e? Lidelaleti waqi'in aleyhi waqi'in ku dilalet ser dike ku yeq'u li wê derê miqeder e. Ew ya em ê bêjin yewme ew yewme tekûnu sema'u kelmuhlî kane keyte ve keyte. Roja îca ew çax dibe mubteda ne wisa seyda? Yewme tekûnu sema'u Na dîsa eynê îca ew ke dibe Muteliqê kane keyte keyte yewme tekûnu sema. Ha, roja ku asîman bibe weka. Muteliqê wî miqeder e, muteliqê yewmê miqeder e. Ha, îca roja asîman ku bibe weka zeyta helandî, awê ewa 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 bibe. Ew çaxê kane keyte ve keyte miqeder e, yewme tekûnu sema muteliqê pê ve. Ew veya got yewme huwe bedelun en fi yewmin. Fi yewmin kane miqdaru xemsîn elfe senetin bedel ji pêş wê yewmê ve yewme tekûnu semau kelmuhl dibe bedel ji pêş ve. Fi men elleqehu bi waqi'in ew kesê ku yanî elleqehu ku vê fi yewmin muteelliqê bi waqi'in ve kiribûn a fi yewmin. Îca evê yewma anêka jî kare bike bedel ji pêş. Bedel ji pêş wê ve. Belê. Kelmuhlî keddurdiyyi zeytî weka Seyda jî ku got weka ewan Talpa zeyt. Talpa talpa zeytê zeyt dihele îja ew talpa wî ku dimîne a asîman dibe weka talpa wê zeytê yanî dihele tiştik tê de namîne yanî ha hûr hûr dibe Tê dihele. xwarê teftê xwe. A Wa an ibn Mes'ûdin ji Ibn Mes'ûd hatiye rîwayetkirin gotiye kel. Yanî di Quranê Kerîm de kullu şeyin halîkun îlla wecehu Quran dibê ya. Eh. Rast. Wa an Ibn Mes'ûdin, ji Ibn Mes'ûd hatiye rîwayetkirin gotiye kel fiddetil muzabeti fî telewwuniha weka zîvê helandî di wisa reng rengê wê de ku awa reng dide ku di hele îca wisa Reng reng lê dide. Eh yani wisa şu'le dide dibirqe. Kel ihnî yani ke sûfî el mesbûxî elwanen weka wê hiriya ku tê boyax el mesbûxî elwan in. Reng reng li wê boyax li wê hiriyê dixin. Ne wisa? Yani yekî reş e, yekî spî ye, yekî sor e, boyax boyax dikir xweşik dikir. A belê. Li'enne el-cîbale ê çima yanê asîman dibe weka hiriyê û asîman dibe weka zeyta helandî ya weka weka zîvê helandî. Tekûnu semau kel-muhlî we tekûnu l-cîbalu kel-'îhn. Çima ya çiya jî dibe Asîman dibe wekî talpa zeytê û erd jî cîbal jî çiya jî dibin çi wekî sivik dibe wekî hêviya rengorengo ku li ber bayê jî çawa diçe a çiya jî wisa li ber bayê perçe perçe dibe diçe. Tamam. Çima wisa ev ye teşbîh kiriye viya teşbîh kiriye bi viya dibe li'enne l-cîbale tenê me got hêviya rengereng. Divê çiya jî cudedun, ew jî rengereng in, bîdun we humrun, spî ne, sor in, muxtelîfin elwanuha, rengê wan ferqlî ferqlî ne, we xerabîbun sûdun û wisa reşê qizilî ne. Xerabîb, xerabîb çi ye Seyda? Xerabîb zani çi ye? Mela Ahmed ca binêre sûz dike. Mela Ahmed jê derket. Sankî ew jê derket. Bila xerabî kevir ne yani kevir dibe taşler dibe. Xerabî. Xerabî yani kevirê kevirê reş yani. Kevirê reş weke ev ê qereş daxê. Feiza bisset we tuyiret fil cewî. An wextê ku ewa bela bibin û bifirin di hewayê de ha. Eşbehetil ihne el menfûşe îza teyyeretir rîhu teyyerethu rîhu. Û ew evana dibin dişibhin bi wê hêriya ku ew el menfûşe eva ku wisa hatiye jenandin îza teyyerethu rîhu wextê ku ba wê bifirîne. A asîman jî wisa dibin ha. Yan îndî li ber bayê diçin. Wela yes'elu. Ev çiya wisa dibe zêde ne ku asîman wisa dibe. Çiya çiya. Çiya wisa dibe lo erd wisa dibe belê belê. Wela yes'elu hemîmun hemîmen ey la yes'eluhu keyfe haluke. Kes li kesî nabe xweyî, kes li kesî nafetile, kes halê kesî napirse. Wela yukellîmun pê re xeber nade lienne bi kullî ehedîn ma yeşxiluhu anil meseleti kulle yewmin huwe fî şe'nin yugnîhî. Her kes bi halê xwe mijûl e, indî kes li kesî napirse. Yani her kes keve etra nefsa xwe. Yubassarûnehum ey yubassarul ehimmâ el ehimmâe yanê evan hemîma evan eqreba eqreba dibînin wisa li hev dinêrin. Felâ yexfewne aleyhim kes ji kesî neveşariye. Fema yemne'uhum minel musaeletî a men'a wan nake ku pirsa hev bikin enne ba'dehum lâ yubsiru ba'den ku hinek hinka nabînin Pirsa hev nakin ne wisa ye. Ve innema yemne'um etteşaxulu. Yani ev pirsnekirin, pirsnekirin ne ji bo ku hev dû nakin. Ha. Belkî. Lîca çima pirsa hev nakin? Ve innema yemne'um etteşaxul. Tamam. Her kes bi halê xwe meşûl e, meşxûl e, kes nikare pirsa halê kesî bike. Belê. Ve quri'e, ve quri'e yubsirûnehum. Yubassarûnehum hatiye yubsirûnehum hatiye xwendin. Ve quri'e wela wela yus'elû el mef'ûlî nayê pirsiyandin. Ey la yuqalu li hemîmî eyne hemîmuke nayê gotin ji eqrebayekî re ka eqrebayê te li ku ne. Wela yutlebu mînhu û jê nayê telebkirin. Li'ennehum yubassarûnehum çikî ew wan bi xwe dibînin ber çavê xwe ne. Fela yehtacûne île sualî we telebî îhtiyacî bal pirs û telebê ba tune. Fe în qulte. Yanî ji xwe hevdu dibînin, her kes hev dibîne ama kes nikare kesê halê kesê bike. Belê. Fe în qulte eger tu bêjî Ma mewqi'u yubassarûnehum, yubassarûnehum i'raba xwe de dibe çi? Qultu huwe kelamun mustenefun. Ew kelamkî bi serê xwe ye. Keennehu sankî lemma qale we la yes'elu hemîmun hemîmen eqrebayekî pirsa eqrebayekî nake. Qîle le'ellehu la yubassarûne. Tê gotin sankî hev nabîne. Le'ellehu la yubsaruhu wî nabîne loma. La yubsiruhu. La yubsiruhu wî nabîne loma ku pirsa wî nake. La yeselu çimkî la yubsiruhu. Sualê nake çimkî yek yekê nabîne loma sual. Belkî ji bo wî heye ya ji bo na. Îca feqîle na yubassarune ku hev dibînin jî. Welakînehum liteşaxulihim lem yetemekkenû min tesaulihim. Belkî ji bo ku meşxûl in endî îmkana ku pirsa hev bikin tune ye. Belê. Fein qul. Ji bo ku her kes bi halê xwe meşxûl e îmkana yanî wekî ku dibêje ji xasa naçe nasa yanî hinkî ku her kes bi xwe meşxûl e keskî li kesê nikare bipirse napirse yanî. Ê rast. Belê. Hey tabî kî ez têde eviya tişkî dibêjim mewqeyê qiyametê jî gelek cî ne. Di hengî ciya de ava ye. Hema hingî ciya de jî wexta Xwedê Teala piştî ku Pêxemberê me aleyhî selatû weselam telaba şefaetê dike û secde dibe, Xwedê Teala îzna pêxember dide û îzna însana dide şefaetê ji hev re bikin, ew ê gavê li hevdû xeber jî didin û li hevdû xweyrî jî derkevin her tiştî heye. Belê. Ez wila li vira bes e wextê camiyê. Esabekumullahu xeyren kesîra.